Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih kami panjatkan ke hadirat-Mu, ya Bapa, atas berkat pertolongan-Mu dalam kami menjalani kehidupan kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Bilangan 24. Ajarlah kami agar kami mengerti isi firman-Mu dan hidup berdasarkan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Genduari enggo ieteh Bilham maka sura-sura Tuhan gelah ipasu-pasuna bangsa Israel. E maka lanai idaramina tanda i bas Dibata nari, bagi si ibahanna ope denga si e, itulihkenna ku gurun pasir. Idahna bangsa Israel erkemah rikutken suku-sukuna. Kesah Dibata ngkuasai Bilham, jenari ibelaskenna nubuat enda. Pedah si isehken Bilham anak Beor, perkatan kalak si terang pengenehenna, si ngasup megiken kai si ikataken Dibata, asum tunduh, tapi medak matangku. Kuidah sada pengenehenen i bas Dibata si la ersibar kuasaNa nari. Mejile kal kemah-kemah Israel, desken barisen batang tualah, ntah pe kebun i tepi lau, desken batang sisal si isuan Tuhan, ntah pe batang cemara i tepi lau. Cukup udan ibereken man bana, janah banci ia nuan-nuan i bas jumana alu lau si cukup. Rajana belinen pagi asa agak, kerajanna tuhu-tuhu mbelang. Ibaba Dibata ia ndarat i Mesir nari. Ia jine erperang guna bangsa e desken sada jenggi si merawa. Itelenna musuh-musuhna, iripukkenna tulanna, ipenggelkenna anak panahna. Bangsa e desken sada singa si merawa, adi medem ia, ise pe la pang si ngingetisa. Ise si masu-masu Israel, ia ipasu-pasu kap, janah ise si numpahi Israel kena sumpah kap. Ipekibul Balak tinju-tinjuna perban rawana, jenari nina man Bilham, "Kudilo kam gelah numpahi musuhku, tapi kepeken enggo telu kali ia ipasu-pasundu genduari. Genduari mulihlah kam, enggo kupadanken mereken upah man bandu, tapi la kam daten, sabap Tuhan si ngambatisa." Erjabap Bilham nina, "Enggo kukataken marenda man persuruhenndu si njumpai aku, maka aminna gia iberekenndu man bangku kerina pirak ras emas si lit i bas istanandu, la banci kusimbak perentah Tuhan alu erbahan kai pe bagi ateku ngena. Kai isuruh Tuhan, e ngenca kukataken." Nubuat Bilham si Pendungina. Nina Bilham man Balak, "Genduari mulih ateku ku bangsaku, tapi ope denga aku lawes, kupersingeti lebe kerna kai denggo si ibahan bangsa Israel man bangsandu." Kenca bage ibelaskenna nubuat enda. Pedah si isehken Bilham anak Beor, perkatan i bas kalak si terang pengenehenenna, si ngasup megiken kai si ikataken Dibata, asum aku tunduh, tapi medak matangku. Kuidah sada pengenehenen i bas Dibata si la ersibar kuasaNa nari. Kupernehen ku bas wari-wari si nandangi reh, jenari kuidah bangsa Israel, sekalak raja, bagi sada bintang si terang, keke i bas bangsa e, bagi sada bintang si erbinar, reh ia i bas Israel nari, ipekpekna seh luka pemimpin-pemimpin Moap. Idampeskenna ku taneh kalak si merawa ras meganjang rukur. Italukenna musuhna i Edom, ibuatna tanehna jadi sikerajangenna. I bas si e Israel tetap menang. Iperjaki bangsa Israel ia kerina, imasapkenna seh keri. Kenca bage i bas pengenehenenna iidah Bilham kalak Amalek, jenari ibelaskenna nubuat enda. Amalek e me kap sada negara si kuatna, tapi kedungenna negara e pe bene seh rasa lalap. I bas pengenehenenna idahsa kalak Keni, jenari ibelaskenna nubuat enda. Inganndu tuhu-tuhu nteguh, aman, desken asar perik-perik i bas lingling si meganjang. Tapi kam pe, o kalak Keni, la banci la ikernepken, ibuat kalak Asur me kam jadi tabanen. Tole ibelasken Bilham nubuat enda, Ise ndia bangsa si pulung arah utara enda? Reh me musuh erlayar i Kiprus nari, italukenna Asur ras Eber, tapi ia pe seh ka nge waktuna bene rasa lalap. Kenca bage, ersikap minter Bilham jenari mulih ia ku kutana, janah iterusken Balak perdalanenna. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.